Sanubari Cup yang kita adakan di Gantangan Sanubari Gabusan itu adalah dalam rangka ulang tahun Sanubari Indonesia. Kita memang itu kecil, kelas pinggiran, tetapi kita punya komitmen bahwa kita fakta lapangan penilaian untuk burung yang bermain yang diturunkan di setiap rumahnya. Kita tetap fakta lapangan itu yang menjadi kunci dari Sanubari Indonesia. Yang kedua adalah Sanubari mempunyai jargon yaitu mengawal tanpa menyakiti. Insya Allah kita amanah, dalam artian amanah yaitu apabila kita mengadakan event baik skala laber, pilpres juga lomba, itu kita mengedepankan versi yaitu fakta lapangan. Yang mana kita tidak 100% itu sempurna, masih ada kekurangan baik di penilaian maupun penyajian, itu wajar. Dan kita terus belajar sebagai EO yang kecil dan berusaha semaksimal mungkin merangkul akar rumput. Kita sadar bahwa kita untuk merangkul pemain besar kita tidak mampu. Pemain besar identik dengan tiket besar hadiah. Wah, saya main di akar rumput saja yang murah meriah. Kita main di tiket murah meriah dan kita berangkat adalah lomba paseduran salawase tanpa ada prasangka maupun tendensi dari juri sebagai pengadil dan saya sendiri sebagai penanggung jawab untuk Sanubari Indonesia. Kita yakin dengan langkah yang kita kerjakan baik di Gantangan yang ada di Jogja dan sebagian di Klaten, wajar yang namanya kompetisi, banyak lapangan, kita bisa mengemas suatu event baik skala label maupun lomba, dan insya Allah kedepannya kita tetap mengedepankan fakta lapangan. Dan kalau memang ada juri yang tidak benar, mohon informasikan ke saya, nanti bisa kita bina, kita tegur bahwa itu tidak benar. Itu salam dari saya, Sanubari sukses.